Kümtsülo inaqhilo kivi petha pesü tsülu ani. Asa khoto lakhi kini pithivetsüni shi ani. Niu pasü nihuli ashejla aloino mla keu vechono isina kuho ighi mlava ke keteghono akighini lono list hapu tsüpeni ke qhimju ani. New Senior Pastor, New Reverend ye Zutovi Khola isina alo shepe shini shi ani. Zutovi Naghami ye panongu ye Jubilee kuhani, püzü New Reverend ghi magazine, Jubilee magazine la paghi convener shipüzü pana ti aküpüla ti hi isina kuhoni shi akeu la pana alo shepe shini shi ani ke teghono ighi mlava ke keteghono akighini lono New Reverend kümsülu tsüpeni ke qhimju ani. Akuthu no Mission Field Survey January 17 lono 21 qhela uni shi akeu azamlu alomukeu vechono umlava ke keteghono tuqhepüzü February qhe hapta atughu lono unikeu tipau kughupe qhepani ke pi Mission Committee lono asa pithivetsü ani. Lidi kishi eno service mi ghenguno akendo ighinikeu Sunday la aküpüghü tishi pekithipani ke keteghono Alhou süksho, Alhou küküma eno Alhou shikimthi kitsü nkeu ghenguno ti akimchi akümla gho tipaqo ghi aghineni ke pi ighinikeu Sunday la tishi kughupa akeu tipau lo kümtsü pulana ghi alu kümsü shena khui ghi akeu ghola itaghi akümla gho tipau akimchi tipau Alhou mla tsüpeni ke nongu lo qhimju ani. Ighinikeu hapta la nikhola New Lothemi kini agibo shini shi ani, ikeno hili khije no kuksüpa ithulu va keno nongu pulana ghi alu kümsü shi tishi kutpo tsüpeni ke qhimju ani. High school la Nikjo eno New Deacon Qhekügha Aomi eno Chuba la Imsong Nanga Vinika Aomi. Atsala 20 January ai 2 avelau aye kila kupu papa zaki lana, akimthe kila kupu shineni ke pi tipau lo pithivetsü ani high school colony lo. Eno akiniu no middle colony ino Atokhu Jimo Deacon, eno Akali Jimo Nanga Hemali New Sunday School teacher, atsala 21 January la ai 2 avelau akho kila akimthe kila kupu shilunani keteghono akighini lono agibo kini pama kümsü tsüpeni ke qhimju ani. Ighinikeu la ye Sunday kümtsü lo aküpüla akemi kümtsü akizu iqave tsüpeni ke qhimju ani tishi Deacon Board no khatave keu tipau pithivetsü ani. Pe toi Sakpheu eno Yekekithiu ye te panongu ye pakta shi tipau table chira ani. Ikemu Bible phinikemi, akighini shinikemi moaye shikumtotsa. Tipaqo ye akizu hili iqamobzü hite akho iqamobzü hili aloqemna iqa akeu ala iqave tsüpeni ke ti Deacon Board no khatave keu kiqilani tishi iqave tsüpeni ke qhimju ani. Ipüzü alimqo qo ye te hiye akha ke keteghono alimqo qo ye te iqa khamla ke ikemu Bible phini shi akemi, akighini shini shi akemi, moaye shikumtotsa special program titoi la ye shikumtotsa pini shi akemi qo ye akizu iqave tsüpeni ke tishi pithivetsü ani. Date 22 January la Lothempa la mlakha akimqo iqhe kumto ai 8 la aneni ke pi pithivetsü ani. Khije no Lothem lo kala kutpu ani keno momu mlakha ani keno January ighinikeu hi ighinikeu Saturday tarikh 22 la ai 8 la iqhe kumto aneni ke pi pithivetsü ani. Akhoto shi Lothemqo ina qhe ida thughi mla kihu tighono Lothemi New Pastor kümano ti vethalbüzü ti ai 8 la kuhani keu tighono shikimthi apuaza pulana ghi khije no ti ani khije no Lothempa la kutpu ani keno nongu no apuaza no hakte tsübüzü alu kümsü shena ateniqo eno Lothemqo po tsüpeni ke qhimju ani. Bzü itiji ye avelau Lothem hola atna kighini ho prayer partner tipau kije tsüneni ke tighono Lothem kümtsü alu kümsü shi kuhoi tsüpeni ke qhimju ani shikimthi. Aküpülü shi kha kilo shikimthi ani. Ina sümsa masa kimi new senior pastor Reverend Doctor ZK Rochil ena pa gholo mla kha kimi kümsülau iu akikiu akiviu pesü tsüla ani ena. Tinguna lau na shina sa do laghi Alhou küpülümi kije na Alhou chine kimthe kila chesi ilghi va kela iu akikiu ena ilo kivi peta pesü kümsülau tsülpa ghani ena Alhou kemqo no aküpüghü kivi shena yeghi kulu ena amighi süksho kighini tsala ikhilo akeu lakhi je na aküpülü vecheo no Alhou chine kimthe kipusü ighili va kela kümtsü pela kükümgha shilupeni. Aküpüghü thumpi züu no ina kuchou yesü lakhi püsü na abo kha shini shiani. Leshele akikihi 18 ajo 30 la pisüni shiani. Alhou laghi ye kupu külai ke, Ampeu no piqhivekeu tsa ye kuchou ke, khunono palau no süksho lucheni keno, tipaqo ghenguno pa ye azüto lakhi toi ke, hi Alhou tsa ke. No, ko venkeu küpüghü pisüve tsüni shiani. Purana Bazar, East Dimapur, East Baptist, East Sümi Baptist Akho East Dimapur yeghi kulu ena amighi süksho tugha khani, atsala Lu khe 16, 2022, ado 11, alakhu kipeu Inoli Nikali Awomi, yekikithiu Ino Vinoto Chisho, atsapiu Ino Nivkhu V Jimo, akheu. Lakhi hukthule akikihi 269 kükümgha kivi, kini akimchile lo kivi sütsa, küthü Bible kiphi Ili Himali Jimo, bidi akümlagho ena süksho kighini, pungu Alhou tsa, aküpüghü toi ani ke, ningu aküpüghü lo ilompi züu no atughi shi, ningu lütla kiki shikimthe keu hukthü kighini shini shiani ke na akeni kimji laikini pini shiani. Atughi shi ningu Alhou shikimthi keu tsüni shiani, atsala tsügho dola, ningu pututa shikimla poghono iqo iqa kela Alhou no, ningu küxü kibo süsho tsüpu, ishi apineni tsala, Alhou phighi luke ningu kümtsü kishila no Alhou shikimthini, ningu kutokumo aghi pinamu Alhou no, ningu kutokumo atughi shi qhivetsü no, amlo kuchou no Alhou sasü kubo shulupu, lütla kikipela no ghi Alhou lono kümgha ighi lupeni ke, atughi no tiye no akiniu no aküpüghü lo akemi Alhou no. Pangu agha kivi vecheo no peitha lono. Kümtsü pela no ghi kükümgha shilupeni ke akighini kimiji kini pesü iniko no ningu küpüghü thuni kümtsü aqo shi akighini shini. Kha kilo mpe Jisü akisha kyo sükümsa shaghi kyo shini pesü. Zato mochimo kemi nono nipela ve aghi pe atsala tsügho dola ni shikimla poghono iqo iqa kelo. Kütsü küpüna vekepu aza moksa kümtsü za nono ni süsho tsa no ishi tsala. Apineni tsala iba hi, akimthe tsala o phighi lupekeu shikimthi va. Lo ho, nono atughi shi, niu kutokumo khine kipini qhivetsü lo. No ye akimthe Alhou keu hu, Ampeu nono atughi shi niu kutomo chimo keu. Khine kipini kümtsü qhivetsü lo, phighi kemi kümtsü pela no ghi, o lono kükümgha ighi lupeni ke o shikimthi ani. Ampeu, ningu kemle keu tomo chimo keu shikimthi vetsü. O ngo agha kivi pesü nono aküpüghü lo akemi kümtsü peitha tsü ningu pela no ghi. O lono ighi keu ngo agha vecheo no Ampeu, aküpüghü ipeghi peitha kulu kuma tsüpeni. O ngo agha ighi kuthono kisheko shitsüpeni o shikimthi ani. Sina sita dola ghi Ampeu, o timi kije no Ampeu phighi luva kela, khiu pela no mado shi peni chamo, ikemu Ampeu lütla kikipela no ghi, amlo kuchou no sasü kubo shilukeu lo kümgha keu shilupeni. Aküpüghü lo akemi kümtsü o ngo agha kivi pesü peitha tsüpeni ke, Ampeu ngo agha kusüghi shi Jisü jelo no kükümgha lo juni kuani. Amen. Aküpüghü lo iloveni, lakhi hukthule aleki 269 kükümgha kivi. Choir member qo pela sapesü peni shiani, kümtsü pu thogoni shiani la. kimchile lo kivisa ado kivipesü azana qo tsüani. Aza noqo shikimthi, akishele vecheo no Alhou shepe shivetsükeu lo, Alhou no nongu lütsü kibo küxü kümatsü peni. Aküpüghü biti lo luve paghini shiani, akümla gho eno sükusho kighini, no nivkü vi jimo akeu, pa vecheo no akighini do pe ithasü nani, niu deacon ushers qo belono akini gho khaluve süpenge nongu shikimthi ani. Isina ye ighono akimchi shighi yeghi kulu eno amheghi sükusho kighini dolu kepu shinani. Eno hili hi kuchou yesü lakhi pisü nkemu akimchi shukiphe kümlagho yeghi akiqo ishi pisüvesü paghini. Shikimthi keu kümlagho Model Colony. Khashi 2022 mpelo, ninuli pano bidi apachepu akiphi laghi lo cheuni akeu ghenguno, eno amheghi jeliqo sükusho ghenguno Ampeu Alhou lau akighini shisüpenike lajuani. Ino inuli Vicky Ake Chishi Model Colony. Yeghi kilu ishine piva. Ti Sim Literature Board qo no ye ti hingno la ningu kaptsa pu, kata atsa no hu lo ikuve kive achi ngem ti kaptsa, tipaqo shioni yeghi kilu sükusho kighini lajuani High School. NL06, NL0C 0032 2995, NL07CA 5165, NL06A 4072. Sükusho kighini gari hipaqo ghenguno inikhu süpenike akümlagho Alhou tsüani. Gari sükusho kighini lakuju NL10 6646, NL07CA 2034. Eon car NL07H 0611, Purana Bazar High School Colony. Vehicle number AS04K 8848, WB20U 2644. Vehicle number NL07CA 1107, sükusho kighini. 1KOK, wa, ayenghila, ajena tipau gholana shepu. Eco K wotsa ke mepana, 1KOK ke meni neti. Ego na lo ke bu gari number kash kala pa jo gino. Eco K wotsa High School Colony, apunumpe, lakhi tula kiu jelo no, akighini lajuani. Eco K wotsa bangena. Ye 1KOK pi me hepe pa ye. Car number 1491, akighini kümlagho. Ka nulkiu ye ghono lo ke tipana jel na ningu kümtsü asha pi lwani. Ikibo sükusho ghenguno Alhou mlani. Car number 0690 sükusho kighini. Class 10 exam tolu penike Alhou lau akümlagho. NL07C 9866. NL07EA 3115, NL07EB 0945. Ye nye gari number hi toi ke qo achi ke mtha ke. Akithek tomo ighange Ampeu Alhou no süsho süpeni NL07T 0729. NL010 5335, NL07T 1048. Gari kithe khülükeu jelo no shikimthe no sükusho kighini lajuani, Miss Kuptoli Awomi Model Colony. Sükusho kighini lajuani, Datsun Go NL07H 3483, Scooty NL07EA 9927. Akighini lajuani NL07CB 17070, Mrs. Atoli K Jimo. Akibo eno gari sükusho jelo no akümlagho tsüani NL07H 4244, NL07EA 6019. Yeghi kulu sükusho ghenguno NL07F 9660 High School. Yeghi kulu süsho tsüpenikeu NL07CA 8297, NL077EA 7416, NL07A 1220, NL07CA 5216. Kümza pighan na shi panno we. Pasin to she shagha memory lana pi pisiven jem ne ne tiju mo gela pisim lana ticho. New pasin to she ghengu akighini shisükepu shini ninguno. Gari sükusho kighini ghenguno. Vehicle number NL07C 6451. Ampeu lhopngu tolkeu lo shikimthi kümlagho Alhou tsüani. Atoli Aye, Mount View Colony. Number hipaqo sükusho kighini bo thasü tsüpeni NL07CB 2598, NL07CB 2266, NL07CA 0431. Akighini Lakuju gari number NL07CB0443, gari number NL07EA3478. Laju akeu yeghi kulu ghenguno akighini NL07C 9763, NL07CEA1281, and AS06AD1970. NL07CA8600, AS01/308. Gari sükusho kighini Lakuju. Sükusho kighini Lakuju NL07H9592. Yeghi kulu sükusho kighini NL07H5120, NL07EA7875. Gari ghenguno akighini Lakuju NL07H9864. Alhou pelono niu gari süsho tsüpeni ke inikhu tsülo NL07H4780. Vehicle number NL07CA5332. Amheghi eno gari sükusho kighini Lakuju NL01H3142, NL07A6131, NL07H6877. Ino Inoli V Huska Jimo, Jopukri, AS23J2901, NL07F8429, NL07A0909, ML099115. Apu niboki jelono akümla gho tsani. Ino Inoli Atoka Wotsa, USA ya. He USA lono tsanna, V Atoka Wotsa. Okay, pana kibo ghenguno ningu akighini shisüni. Putosu lo ngo anamu shi Alhou sükusho Lakuju shighi akümla gho süpu keu lo Alhou no nisa kipheu kibo kümgha tsüpeni. Apu niboki. Ashekhau kümlagho. Ili ilti biyepto. Ashekhau yewe ta pisa yuri. Alhou pulo. Kümgha keu shilupeni hili hi number khije pisiva yena kümtsü Ampeu Alhou no ju kimchitsü. Amheghi jeli, yeghi kulu jeli kutomo ani hili hi loghi lukeu, o hili aje tsümo pinamu, nongu yeghi kulu jeli sina hili hi khije Ampeu Alhou kikimiye küpükini qholo, akuko compound bokthala si loghi luva, khije yeghi lumo pinamu hili hi number süva yena hi kümtsü Ampeu no, Ampeu Alhou no ju kimchitsü püzü Ampeu hipau lo ishi kiu lukeu mu. No yeghi azü na pe pove ke no me kütsa kungo ve ke müsü maha tishi pe pu azü na imna kütsa kungo ve ke poko Alhou pelo shipe mo püzü niku kolo yeghi kulo ena amheghi jeli khije yangena. Ampeu hi khetno kini nümku kini mpe ikhi gha keu Ampeu Alhou no kümgha tsüghi poko kümtsü süsho süpenke ina Alhou tsa hi pisi me khapüzü ningu akighini shipu sala kikini gholo amen shikepu shini. Tighenguno nongu ye, nongu kükang kumto, no nongu pelo kini külü shilupe kepi khilemu kümsü kepu kumoe. Ampeu nongu Lhou no nongu pelo kini mi shilupe ke aküka tsü kepi kümsülu achelo. Pano hipau shikeu ye paye nongu pa süqo sasü pulo shokhi shikeu ishi tsala kutolo amiku choshi pe achinike. Ampeu nongu Lhou khilemu pheve kevilo, momu kütau Lhou mla eno qhenike tsüghüsü uve kevilo. Nongu no tisha ye, ino ishi tsala lono nongu vilo piptove anike, nongu ye mtsükhei kütsa leve nanike. Nongu no Ampeu gholumo aye pano asha ye kütami khipaqo, nongu no azü hai ghikelo pano kütsave tsüpeni shi anike no tipaqo lo, tipaphi lono nongu ghi kütsave nanike ningu kümtsü akighini shini. Alhou she, Alhou she. Akimithe ajiküvü ajikipe aku shilhou. Shikimthi keu pesü ogi züle ghani. Akümla gho peghi mo kelo ye, o kümla khache kighelo cheyulo ghi kevilo epi nono o kucho yesüla aza tsüke. O timiqo lau küsütsa eno kütüghü ketoi, Ampeu isüna, ni kukuholo küpülümi khije hina, kichiti khije hina, pütüta mheghi sükushopu ghenguno, pütüta uyeghi kulo sükushopu ghenguno, pütüta ke alu, pütüta mheghi, pütüta te anli, pütüta küxü kibo, Ampeu nono süsho tsüpenike isüna hilihi, akümla gho pesü, o nethela, o kimithe khache kighela süghima kena, apa Alhou, Kungu gha Alhou, ni kümgha tsü chekeu Alhou, ni pulo ni bani lo ipo fushul pe chekeu Alhou no, hipaqo kümtsü ju kimchi tsüna isüna, akümlagho hipaqo ikhilu tsüna, Ampeu Jisü no, ni kukomi, yeghi kulu, kije lono kitila kutolo, lüthü no peitha keu, akheqe keu, jeli kümtsü nono shekimthe, eno kümgha tsü penike, oshikimthe ani, aküxüpu, akimithe chisa kiviu akikha Alhou, nino oshikimthe keu ye, yeghi kulu, khije hipesü, lüthü kümla ghenguno, office kümla ghenguno, lhedi kümla ghenguno, qele khe ghenguno, apo kiqe laghi ghenguno, yeghi kulu kije kititi khije hi, ni kukomu ani keno, ampe hi khetne kino no muku kini mpe hipau ye, ni kukomiu yeghi kulu kümtsü nono süshol tsülo, kütsü kipuna keu jeli, accident ghau jeli, shikipisa ghau jeli, kütsa kungu vechekeu jeli, pa pighi vechekeu jeli, tipaqo kümtsü lono, nono khekutol tsüpenike oshikimthe ani. Isüna, ogho kulu shighi, kütüghü ketoi, yeghi kulu khije, akuko bokthala silo ghi va keno. Ampeu no, yeghi kulu hipaqo kümtsü ju kütsü shitsüpeni. Yeghi kulu number khije ipisü va keno kümtsü süsho tsüpeni. Eno o kikimiye küpükini kholo no Ampeu Alhou no qeti. O khilemu kütsü küpuna keu, khilemu shikipisa, khilemu accident, khilemu kiveke, khipa kela tishiveke keu je kujeli, pa pighi vekeu tipaqo shimono. O sükusho kholo no, ni kukomiu yeghi kulu khije hangeno kümtsü botha tsüna süsho tsüpeni. Ampeu Jisü, nono ni kukomi lono kini kulu shilupe, nono ni kukomi lono ayeghi kutomo pighi lupe, ni kukomi lo aki pighi lupe, ameghi kivi ithulu lupe, tighenguno Ampeu nino shikimthe. Khile khile kiu kiu chekulo, ameghi jeli aghi pinamu, tipaqo kümtsü nono süsho tsülo, a town li ithulu kiu ghenguno, momu akipe akhe ghenguno, momu aküxü laghi jeli, kutomo lono isüna, akümlagho jeli kümza pupe ghi püzü hili hi omla va ke. Hiye pesü timi tsa moi, hiye timi kizü lo jupkupzü pesü igha moi, kemo aküxü pu Alhou, oi kizü lo, no ithu kümlau Alhou lau, pükhu kibe, lakuju, aküpü lakeu vecheono. Peigheno hili hi omla va keno no hipaqo kümtsü ju kimchi lü tsülo. Akümlagho hipaqo Ampeu no axo kütsüng lakhi toi ikhilu tsüpüzü. Ampe kupu julo hi kümtsü o ghaküsü eno sükusho kholo khetsüghi. Küpülümi lono iqhi ghakeu. Panongu pepme peitha keu tipau lo alo kivi alo kuno puju shilu ghi peitha eno sükusho kükümgha ithulu penike. Apu, Anu, Aghungu Kimtheu lau khunjuini khuani. Amen. Alhou she. Ngo agha shi inikuvetsükeu eno akini khakütsüvetsükemi kümtsü lo kümakeu shilupeni. Ithe aküpüghü Bible kiphi ili mali jemo adakeu pesü ili tsani. Kümtsü lau inavi, ithai no ningu gholo kuchou isi phisini shakeu, Mathi akhe 20 ajo 24 lono 28. Kughou akhopemi chighi no ti chilu keno panongu ye pama athiazü shou axui deve. Ikehu Jisü no panongu kümtsü kukumqo püzü ishi pi. Nongu no ithi ani, ike ashiaye kütami ye ayekipemi no timiqo shou Ampeu shi acheni, eno panongu wu kijemi no panoqo shou kacheni. Nongu gholo ye hikitiphu shimoni, tsala nongu gholo mi lakhi no kije shini shi aye, pa ye kütami kümtsü qeu shimasa. Nongu gholo mi lakhi no atughumi shini shi aye, pa ye aqo axeu shimasai. Timi nu thotsü kütami pelo no pa qe peni ye ighike kumoi. Ikemu kütami qeni ye ighike, eno timi kutomo xaphelu nike pa küxü tsüni ye ighi. Kümtsü shikimthi. Alo, tsa mütsümishei pisive keu la, ili küxü la kümakeu shilupeni. Ithe alo tsa ighiva ningu, alo tsa chiluveni, atsa piu ino nivkhu vi jemo akeu. Eno Pa shikimthi khunju ani nono aküpüghü ashekha kutola ogholo no pekithive süpeni ke okhunju shikimthi ani. Ningu kümtsü lakhi ningu alana puthol veni. Ena kirin shiveni. Itehighi aungu shibzü ningu gholo akeu lhou. Nhethina niu no nipukhuno ubum lanamu. Akhi shipu tsala kipetsüla küpülüm gholo achekeu lhou o shikimthi. O kimthe kümla khache kighe hilhi, o nguagha o kümtono alhokupu julo, sagho ighi, aye kipeu shi, achulupeniu. Kungu ghala, kungu mekhetho nena kiu toi omla ohuthu, achingena tipau jekipi kughushu, ishi ni kha kemi, ni kukuhomi ghi, ningu lolo tipau ithi ghi, oshe omla lupeniu. O tsape aküxüputsa, pesü küsa jenke. Nio qewa sha ngu kümtsü mkhemle kemi. Ena igholo ve qabe ghi hilo iko hilo ghi lo akemi kümtsü akhinem ke. Nono ningu ithani, ni kükümsü mlo kuto kughotsü. Ipi ithalu vetsüna. O ngwa kimtheu no, ningu kümtsü saphetsü ghi, kümgha khatsü peni aye. Jisü ikhakulu jelo no khunjuini khwani. Amen. Alhou sheshe khe shikimthi ani. Ampeu Alhou no ningu kümtsü kükümsü mlolo. Alo kivi, alo kughuno iqi ghaikeu putsüna. Agha keshingobzü Alhou tsa chilu ini lono ulukeu kümghatsü peni. Isüna ningu, isüna ningu tsatoye a healthy and a living church. Isüna ningu tsatoye akukuho ighono ashajiki vishibzü thuwa keu ena kha keu tipau kitila ishi kraksa jenche. Ito dolo ye ashajiki vimi healthy person. Ito dolo timi lakhi lütha ashaji vi anye pikeu timi ye. Body temperature lhoto kutache vechekeu kumo. Blood pressure akheno mkuluno lhotache dolo. Cholesterol level akhe kini khou. Sugar akhe khou. Fasting la. Test sike ghulo kila negative. Negative pa insa kemi ito dolo ti negative uno ti kümtsü ne ninsha keu kela. Test sike la ti negative shaghi. Cho. Hipaqo ti tomo ti shanga te, pa ighono healthy shani. Pa ye li ye ighono ashaji kivi shani. Ike ti hina ti healthy na cho. Ike ighono ti vital, ighono important signs. Pa shaji le li shaji le hipaqo ithulu keu vechewo no pa ye li ye ashaji vi anye. Ipu pa ye ighono akumto shani ipi pilunani. Alhou tsa lo kuchou ye sülai lo kujua ye Bible la akukuhou lakhi. Khristo kukuhou. Timi phimpi, timi shiaji lakhi kha keu phimpi, living organism. Kha keu mqo lakhi, timi sasü kimighi tsükeu tipau shighi ithulu ani. Ike, akukuhou lakhi ye kha keu phimpi. Ipu tipau ye pa ye Khristo phimpi keu thuaghi masa. Akukuhou tipau ye ashaji kivi shiaghi masa keu ighono akhotoi. Ike ti kitila ningu ti sina ye ti ni jo hu lipku mo yopo, point qono ti hu lipku ghi shivene ke ti khanle ti hi, hipaqo vehu ye ta pichi puna chenge ti. Abe shilu keputani, shilu mo keputani. Kum malai. To isha ti pana kapsa jubeni ti, kapsa pu ni ti distraction mo pu, pisi uke pu shin. Ike ningu tsa to ye a healthy, living and a growing church. Akukuhou lakhi ashaji kivi shani. Akukuhou lakhi ye kha keu kukuhou. Akukuhou lakhi ithua keu kukuhou ipi keu ye. Kiu toi keu no healthy church kea. Noye niye akukuhou hipau lo Purana Bazar kukuhou lo küsükime pesü kha chenge noye uthla kemu, ni kukuhou ye kha keu kukuhou, ni kukuhou ye ashaji kivi kukuhou, ni kukuhou ye thua keu kukuhou kemu kela kümsü rua chenema. Iba kukuhou lakhi no thua ani aishema kutoi keu no thua ani, kutoi keu no kha ani, kutoi keu no healthy kea. Ipi, tipaqo ishi kümsü kuru achenema. Khanle ye, ningu no akukuhou ithulu chekeu, ningu no akukuhou kümsü chekeu, ningu no akukuhou lo ilo mlai tha keu, tipaqo ngo, o kuchou ye sila Alhou no akukuhou ye keu ipi pepa ye no tipaqo bidela shive aghi chenge. Khanle ni no akukuhou kümla pusaje vetha lupu ilo küsükime pesü mlai tha keu ngo, Alhou no Kristo kukuhou pelo mlai tha pensha keu küma bidela shive aghi chenge. Egehu. Akükümsü lo hipaqo vesü kile püzü, Alhou qhemi ghi tipau kiqi lono Alhou qhelu. Süksümi ghi tipau kiqi lono ilo akukuhou lo süksü kümla shilu. Akukuhou lo kümlami deacon mi. Ti aphamqau lo jile khije khije mla ghi pünamu Bible lo ithulu akeu pasü ngo deacon küma ke. Ike Alhou qhemi no kümtsü pasü. Aphamqau lo jilo mlai tha kemu no kümtsü deacon mi ke. Ike akukuhou lo ye. Ti hi, hipaqo ishi mla sisi tha sisi kela kümtsü na, ilo ku mla ni kiu mla masa kiu shi masa kena tipaqo ithilo no mla lu kiu itha lu kiu ighono aloe. Ningu kutomo no ilo akukuhou lo mla ni kemu pasü ye kiu mla masa, pasü ye kiu lakhi lo iqa masa kena tipaqo ghi mtha na. Khami ye avihu iza ghi nani, khami ye mtha ghi nani, khami no confuse shi ghi nani, le, khami no mthamthe aghi nani. Ilo akukuhou lo deacon kümla la, deacon pa te, ti deacon apuno qo likhi pe amo kene pu ti kümtsü vile pe ange ti amqo apology ke asala prayer conference to lo deacon kene akolo ne, ike tipaqo lo no vetha lu ve penshani. Akukuhou lo ilo deacon kümla la küsükime pesü mla ni kemu, ilo avihu izükhi ikna chokümsa ghi kiu mla masa kena tipaqo mtha ghi ilo küsükime püzü ampe pungu tove pu ove kemi ghi aghi nani. Ishikeu. Ningu ye ampe botho aphi püzü anile shi akukuhou lo kümlami akithemi aqami kikili shi püzü tipaqo ita ite ti atsala kini küthü dolo portfolio kiu kishi mlai tha sisi wo masa, Alhou qhemi no kiu mla masa, deacon no kiu mla masa kena tipaqo kikije kutomo shi püzü mla si tha sisi no ngiu. Kuchou ye sila kiu toi kishi mla lu masa kena tipaqo lo kümsü pu khami pesü ishi ningu kugha ksa jeni shani. Ike, tipaqo shi lumphi zü no ghutulakhi, nongu pulo hipaqo, ighiju keu hipaqo lakhi shi ighiju jupeni shani. Ishema ye. Ashajive akeu kukuhou, healthy church, thua keu eno kha keu kukuhou lakhi ye, te keu toi keu kukuhou kea. Atughu ighiju lu masa keu. Akiniu no. Keu toi keu no kha keu kukuhou ipi, ashaji kivi kukuhou ipi, ju kimchi lu nani kea. Aküthü, ni kukuhou ye, ashaji kivi, eno kha keu kukuhou kemu kea. Hipaqo, timi hipana küthü ishi ololo ighiju penshani. Timi atughu. Timi atughu. Ningu kümtsü no. Ningu kümtsü no. Axamunu bomu asübomu kughi ye zümu checheche aghi keu, nihole aghi keu, akivi tipau ighono aloe. Timi shiaji ghi aju kivi, akughi kivi, nihole aghi keu ye, tupu ili kivi ithulu keu ighono aloe. Mchomu topu mshive namu mthemi ghi ashaji kivi ighono nihole aghi keu ithulu keu ighono aloe. Sübo tsüni jeli mu nihole checheche aghi keu tipau ighono aloe. Ike, ningu kümtsü no, akukuhou nino kütsükime pesü akeu, ni kukuhou tipau ighono healthy, ighono khaghi keu kukuhou, ighono thuaghi keu kukuhou, ashi angu kümtsü lo ighono aluaghi keu kukuhou tipau lo kütsükime pesü nighi noghi tipau lo membership zü, ni kukuhou ighono alo ke, ipi keu kükümsü tipau pono, tipau kukuhou lo kütsükime nishi keu kükümsü ani pütsae. Aghungu küxü lo, aküpülü küxü lo, ighono Alhou sasü mnyemeghi kungu gha hechekemi ye, akukuhou kivi lo. Aghungu küxü aküpülü lo Alhou tsa ighono nihole ye chulu ilhulu akeu lo, kutubo kulo jini shikeu tihino ni kupuloi. Akukuhou lo aküküpüna ipeghive, akukuhou lo pastor mna chipshimove, akukuhou lo deacon mna chipshimove, akukuhou lo küpülümi mqo na chipshimove kela ye, aqo aho kütsü kime pesü ngo anike ningu kümtsü sükhave ani. Mütsümishei hi ithima sa kini, kümtsü sükhave ani kecho. Pastor na chipshimove keu, deacon na chipshimove keu, akukuhou lo kihipsü na chipshimove keu ye akukuhou kümtsü veptsü kile ve ani kini. Sükhave ani kini, akükümsü sakhave ani kini. Ike tipau ningu no ithulu masa, pu ningu kümtsü no. Aki vi kukuhou lo, ajo ajeghi vilu, ashighi aghungu kuchocho, ighono jumgha ingoni keu kukuhou tipau lo, kütsü kime kemi shinshe. Eno nighi Alhou khe akeu lo, eno nongu vula pe achine. Alhou shikimthe, nighi ighono pukapüzü püzü tsakütsa le kikhi kighi shipüzü, kiu no aghibiu, kiu no achipiu, kiu no amikucho, kiu no Alhou pulo, eno kiu no sücho keno tipaqo nitsapi nilephe nisakipe, eno thokha kümtsü lo pephe püzü, niu ghi akukuhou kivilo mlani shikeu kümsü va kethono, mtomshe keu kukuhou, aba achomtha püzü itsü, kipe kiu lo, ighono kuha kive kishi, alakha ajo aje mne keu kukuhou qo lo ye nighi mlani shimo vai. Quality tipau kümsü va nighi, nighi Alhou kemsha nam. Ike, akukuhou. Ashaji kivi tipau shinge ono ningu no achuqu akusho timing tipaqo ighono healthy lifestyle tipaqo kutomo shipu ashaji kivi khine pukapütsa achike toi. Akukuhou kivi, akukuhou shaji kivi, akukuhou mqo tipau ye xükeu kukuhou, thukeu kukuhou shinge ono ningu ghi tipaqo achuqu kivi, ashaji kivi tipau pepukunge ono pukapütsa tipaqo healthy habit tipau shima sai. Ni sakiphelo, ni yekipelo, ni no kutupo kulo shipesü, ni kukuhou pipe akeu lo. Healthy church tipau iqi no kümtsü no pukapütsa masai. Atüghü. Akukuhou lakhi ye, kha keu kukuhou, thua keu kukuhou. Akukuhou lakhi ye, ighono healthy ashaji kivi shiani pikeu lo, atüghü ningu no ithulu akeu ye. Pastor. Pastor tipau ye aghungu lo timi. Pastor mi, pastor eno pastor miqo. Aghungu lo aküpülü lo sücho pastor shiaghi masa keu tipau ighono akhotoe. A church with dynamic spiritual pastor and a team of pastors. Ighono mtsümishei keu, ighono athini bekeu, ighono piche bekulu, ighono pükhu bekulu, ighono shekhi keu, atsa lo, ale lo, aküxü laghi lo, aküpülü lo, ighono tekhoi keu, akükütsü lo, shiküka lo, sakiphe lo, thokha kümsü lo, ighono tsakütsa le küpülümi, beri loji, küpülümi qo kümtsü no pükhü keu, new pastor shou ye pükhu kipe. New pastor shou ye, new lajupu ani, new pükhu kipe ani, pa ye. Epikeu thime tipau lakhi, Alhou kemshou, jupukulu masa keu, ighono, akhoto shai. A dynamic, a spiritual pastor. Ti shikhamla keu kutomo ange ti hipaqo pipu ningu jupu mzakhi keu ye shikeni va pi qini apike. Kaptsan keu ishi kupulu ye ke kumo kemu hipaqo pesü ishi ningu pikile püzü kaptsa ningu kümtsü kaptsa lo masa ke. Ike akukuhou lakhi tipau huno thun keu ye, akukuhou lakhi tipau huno khün keu ye, akukuhou lakhi ashaji kivi shiani keu ye, pastor ye, ashi küxü, aghungu küxü, alo kütsa kighi pili kulu, tipaqo kümtsü lo pano atou shipüzü sasü cheghi lu masa keu ighono akhotoe. Pastor lakhi, pa ye mtsümishei, Alhou pulo, akukuhou lakhi thu penikeu ye Alhou pulo ke, akukuhou lakhi ashaji kivi shiani penikeu ye Alhou pulo ke pi mtsümishei ithulu kemi pastor tipau no aghi lu masa keu. Eno akukuhou lakhi ye, the purpose of the church. Akukuhou lakhi kümla püsaje keu keno mtsümishei thipüzü, akukuhou kümla püsaje, akukuhou lo akümla akhoto, eno asachu ye, khachile lunikeu, eno khuchile lunikeu kümla. Cho. Ningu kutomo no akukuhou lo kümla kütau no akhoto shive pu ningu no ithei ni shilu kuthu lo veke toi mla itha keu kukeno tipaqo bidia lau shive keqo ningu ku lau ve lau ve keqo tipaqo kutomo ange akukuhou lakhi lo Alhou kümla atughu asachu ye khachile nikeu eno khuchile lunikeu tipaqo kümla püsaje tina akukuhou kümla atughu ke. Peter ngo pa gholo apostle mi pana chighi khakhiye, Alhou ngu kimthe no chito, ipu timi kijumo püsü panongu ye thüm thüm achipiu tsa pikeu, apostle mi kaku akhe kini ajo 13, 14 no mütsümishei ithulu ani, apostle mi kaku akhe kini ajo 78 no 48, 47 kutomo jusü keghulo kini hili mütsümishei akuko lo, ti Alhou qhemi no kiu toi aghungu no chito, ipüzü aye pekeno tipaqo ithulu ani. Pasü lakhi kükütsü vecheo no, küpülümi mlo bulu. Pasü lakhi kükütsü vecheo no, küpülümi kükümsü mlo, Alhou lau khaide ghilu küpünulu, alkhe ampili helu püzü tishena. Alhou tsa kütsü keu vecheo no, amlo tipau hu, ighono theghu theghu shilhelu pu, akhine tipau lono khaide süsü, akhine khekütsü, akipimi khekütsü, akhine phuphekulu tipaqo shipüzü, tishena Alhou lau küpünü ighilu püzü, akhine khekütsü gho tipaqo ithulu masa keu. Pasü mi lakhi phila shikhamlai ke thono, Alhou kuthu lo ngu kimthe no chito ile, filled with the Holy Ghost. Alhou ngu kimthe tipau no chito, oi püzü, tishena athini be, pasü lakhi le qalu püzü kütsü no shika no saphelu masa keu. Pasü lakhi tipau vecheo no, Alhou no, kishi, küpülümi küxü lo mlai tha cheni Alhou shuakhi kiu ani keno. Ningu no apostle mi kaku, akhe kini ajo 78 lo jukeu lo kila, Paul no pe, no nga khinemqo, no khine lono Peter no kütsü keu tsa pe ani, khaide ghilo, khaide ghilo. Ipa Alhou tsa tipau chulu kemi pesü baptize tsena kukolo kiküsü shepe. Eno itaghi Peter no atsa kutomo pesü panongu külepe warning lai. Nna kümsü pulo keu khemlo no kumo pu takila Alhou tsa lo warning qo süghi kütsü vaye, tighi pipsau ve yem kuchou lo ye. Akuko kila no Alhou tsa pesü ningu akhinemi warn shikile masa ke. Pu te biblical ke. Tishipüzü tipaqo no, kile no timi kükümsü mlo, bulu püzü külulu pu Alhou lau kupunu ighilu keu, tipaqo shilu masa keu. Alhou tsa kükütsü ighono, akhoto shikeu, tipaqo ningu no hili hi ithulu ani. Eno, pastor mi lakhi, paye, Alhou ngu kimthe sakiphe tipau lo ighono mütsümishei shilu püzü. Alhou tsa no kiu kütsü pe pani, kiu shika pe pani keno biblical authority. Alhou kuthu lo pa kukughu, pa kükütsü, pa sakiphe, pa no mlai tha keu, pa no saphe keu jeli küpütsü lo Bible tipau tsüqhüpesü Bible authority. Timi kilo jumo, kijemi kilo jumo, kinimi kilo jumo, kumlhomi kilo jumo. Jupuku jupikhi mo püzü kümtsa phephi lono jupüzü. Bible no kiu pe pani no tipau vechoi tipau tsüqhüpesü aye pe keu tipau pasümi tipaqo shilu masa keu ighono. Pasümi lakhi keu Alhou kuthu lo, Alhou ngu kimthe no pa kükümsü mlo tipau ye vaqai piti püzü paye, pa pesü ngo akemi ngu kha pesü ngo akuko lo sümkeno tipau no Alhou kümsü shikeu pasü. Pasümi lakhi, aküpülü lo ighono mütsümishei te khoi püzü, niye timi jeli, akhinemi, Alhou tsa chimla no akemi tipaqo kümtsü, küpülümi jeje sasü gha kütsü so apa Alhou tsünike, epi Alhou kümsü shikemi. Akuko lo, pasümi tipaqo, aghi keu vecheo no, akuko lakhi ye, ighono, healthy church, growing church, sign atüghü. Thua keu kuko kena, kha keu kuko kena, epi timi no ithulu nikeu ye, atüghü ye ti pastor. Ike pasümi no hipaqo shilu nikeu ye khile hi, deacon mi. Akuko lo mla kha kemi. Küpülümi no, pano chopüzü, pano gholo kükha tsüpüzü, pano sasü, chekümtsa püzü, kulu khena. Pano ve küsa shilu küsa, pano wi kukui kikhi, aki vishi shulu vepüzü, tishena. Küpülümi sasü cheu ngena tlena, hi toi keu kuko, hi toi keu kha keu kuko, ikhi phelu chene ipi, hili hi, Winfield N pe, kaku kiyo. Akiniu, a church with strong team of biblical leadership, church staff, and a deacon. Akuko khili hi, aghungu lo sakiphemi, aghungu lo ampemi, ighono amqo lo jukive ighono niu pasü tolho no niu akuko lo kümlami orientation shike ti teamwork. Pasü kheje to ngo pasü tolho kümana alo ke pushi khenle se ighono ani sasü orientation shiva ke niu alo lo ngo khava kemu. Teamwork, amqo aloji. Khaghi sakiphe kulo ki, hili, kaku kiyem lakhi no, pikeu no, Canon Callahan, Canon Callahan no pikeu no, khaghi ado kulo ki lakhi, pasü no akuko sasü chekeu do kulo ki wo bai, khaghi ado kulo ki lakhi, Akukau culture akhoto shichekeu doghulo keu vai, local church ipi pichekeu ghulo keu vai. Ikemu iteye, aghungu lono, Alhou küka lono, amqo auloji sasü akuko iqi phechekeu tipau doghulo ki ighivai ishipi. Hi kaku hipau kiyeu effective church leadership lo tihi Canon Callan no pikeu tsa ithulu ani. Ino epichekeu doghulo keu vai. Ipu ite ningu amqo auloji shipüsü ningu kiu akivi mlani ke pikeu doghulo ki ighivai ke pikeu tsa pi ani kecho. Dictatorship. Ashilomu aghungu lomu dictatorship tipau doghulo keu vai. Kemu iteye amqo auloji tipau sakiphe ighivai. Lakhi no ithipu mlana, lakhi no ithipu saphe no mla ithachekeu ghulo keu vai. Kemu iteye kuloji püzü amqo lo, auloji lo, kighithimi, alokütsümi, pujushuru kemi, akumtomi aghi tipaqo ju kimchi püzü. Sünhe kükha no, kümtsa no, Alhou jukuvü shi, akuko jukuvü shi keu doghulo ki ighivai. Hilehi, Alhou qemgholo, deacon mi, akuko amqo apha auloji lo süküsü shipüzü mla itha kemi, tipau, ighono akhoto shighi ithulu ani. Aghungu lo sakiphe, spiritual leadership, aghungu lo sakiphe ye kiu kea, ipi ningu no ighiju luve. Ke ningu kutomo no sakiphe ghola tipau ye iloghi püzü, akuko lo khami ye, akuko nikuko tsa pi amo kine kemu akuko kutomo lono, deacon mi ye iloghi pa Alhou qempe itha masa keu pano süküsü ke, pano khalaum ke pikeu kemu kuchou lo ye ecclesiology lo iloghi pano pa ye individual soul liberty. O akuko lo mla itha kemi Alhou qemna pano utukhe shepi pesü o khili mla itha yena tili süve ani ke. Tipau theology lo Bible kiqila phe pano pa, pano ishi no sü aghi no pano kha aghi no süve aghi no mu king ragha bona fide equal status akuko tipau lo kütsü kime tipau ngo ve ani kecho. Ike kha ghi nini no utukhe tipaqo peve kepu kumo. Ikemu ishi ta ighi keqo tipaqo atoshi nikuko hem ke new member ke pikeu tipau ikhilu masa. Teuno Alhou qemqo ye pütü tau utukhe shepe so khili mla yena tili süpüzü pa ghi part and parcel of the church. Tishi püzü mla itha cheni. Kemu akuko kutomo no Alhou qemvilo nongu ye khala chunu ighi kemu ke atsa pikelo. Ilo deacon board küküpütsa shikeghulo kila pastor mi atsa pike no aghi. Voting right kha keu. Tikitolo pi ani no shi, mza keu lo. Ke ningu no akuko lo aye pi akeu ngo. Khristo kuko lo Alhou no kiche tsüpe pa keu kuma bidela pi akeu hipaqo lo kutomo ani ne. Cho. Akuko hipau ye Alhou no pa phimpi, hiye kungu gha ighi peni keu khitsü keu lo keu. Aghungu lo sakiphe tipau ye. Hiye. Ajuaja lakhi, no chipiu, ni chipiu, no ke, niu ke, pikeu tipau kumkhai. Kemu ilo ye kulo nikukuvu shipüzü, aghungu lo sakiphe tipau pepe püzü kümtsü sasü, atsü lo unikeu. Ningu no hili, isheli niche pukishiu no mütsümishei, Mathi akihe 9, Mathi akihe 20, ajo 20 lono, 24 lono, 28 lo mütsümishei pisüvai. Ke hili keu ithulu ani kea. Hili ithulu akeu ye. James ngo John pama paza no ighi püzü, Jisü iqele nya avehu lakhi ovülo pini ighi ani ke. Heku kena iza. Ye ti apu kuma gholo cheni keno ithani ma. Ye ithani na iza kote. E ti James ngo John kuma hula. O ye kipe ighi keghulo kilo o shikimthi mla lakhi no o ajiu kükhatsü lakhi no o piu kükhatsü lo. Kela Jisü no aza tipau vilo. Kele pe. Iza we. No, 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 pe akeu itha mono kwa pe. No, no, pe akeu itha mono kwa. Ahole. Ahole 20 ajo 15 lo. Nono kiu pi ani keno ithi ghi pi aghi aye no ye. Shuna momu achikungu no ame kushou ani ke. Küpülümiqo. Aqo aholo nino pi akeu mthave. Aqo aholo nino mla itha akeu kümla pasü mthave. Aqo aholo nino saphe akeu lakhi tipau ghili aki vishi mthave püzü saphe kelo no, ampemi shi kelo no, pive kelo no, shive kelo no, mlave ithave kelo no. Aqo aholo kije tha keu süghive ani kene. Aqo aholo kukhumo keu kidimo keu süghive ani kene. Aqo aholo aküpülü lo ayekulu kutomo iqi pheve ani kene. Aqo aholo akilo, aghalo, amqo aloji kutomo ipeghive ani kene. Ashaye dolo, amqo aloji kutomo ipeghive ani nacho. Kiu pi ani keno mtha. Kiu mla ani keno mtha. Kiu shi ani keno mtha. Kiu saphe ani keno mtha. Jisü no James ngo John paza pama vilo ye iza, no, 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 pi akeu itha mono shi pike toila. Mthapu pive kelo no, mthapu shive kelo no, mthapu iqave kelo no, saphe ve kelo no. Kije thakeu, achipshimo keu, tomo, ighive. Tighenguno ahole 20 ajo 15 lo pi akeu no, timi khuno no pano no pi ani keno, timi khuno no pano no shi ani keno, mlai tha ani keno, kha ani keno, sa phi ani keno, po ithi ghi shulu kemi. Shuna nguno akiveu, achiko achipu nguno akiveu, tsüqhüpe sü ngo ani ke shi. Alhou timiqo, hiye, ithi kütüpa pu nongu vilo pi amo kine. Alhou vilo akighini shi, kütsü ide, kütsü ide, phukutho ide, phukutho ide, phukutho ide vekeu tsa, hiye khaghi ina, khaghi ina. Khatne kine na, 13, 14 mpe March 2 lono cheke phulo no ina kütsü vekeu po pi ani ne. Ishi na kithe pi amo keu. He phukutho vekeu. Ipu loto kuta chile theology pikeu lo kine ithi vekeu tsa. Ithi vekeu tsa. Ntsümishei vekeu tsa. A, B, C shi vekeu toi keu tsa. 1, 2, 3 ithi vekeu toi keu tsa. Po pesü ningu pikila nge. Shi kükzü kile nkeu kumo. Vepsa kile nkeu kumo. Ikemu ntsümishei pu ningu ye. Aku koho ye keu kena po ithi ghi mla lumasa keu. Kughono, akukuho kümla kükha hipau lo, ashi lakhi püsü, ashiu ajuaje püsü, ashiu kakini püsü, ashi lakhi chekeu ghala pesü ilo akukuho hipau lo, Alhou qhemishiu veni, akukuho hipau lo ilo deacon mishiu veni, deaconess lakhi lo iqau veni, youth member lo ngo veni. Cho, tilehi na, Jisü no khoshila ke toikeu lai. Ye qhele, noye nono mla keu ithani mo, nono pia keu ithani mo, nono sha keu ithani mo, ipini khoshile kepu ipeghi venenge. Ike ningu hipau tsakü, indi no mla keu lakhi tipaqo lo ithipüzü, akukuho ye keu, ashaji kivi shingeu no kishi mla itha masa, keno tipaqo ithipüzü, mla lo itha lo masa keu tipau, ighono akhotoe. Matthias lo ningu no phisüsü, iqike ghulo kila, phisüsü iqhipüzü qhele, iza no te no ithe, pe akeu ithani malam thana kemu, hi na pini kewe pu, pano lo oti, lip sasa ki vishi iqhipüzü, cho, iqa kho ajo 26 lo nongu ti, timi ashaye kütami asatu kümlami alai, kijemna pana ghasünani, ampemna pana peithanani, pana kukena shinani, ikemu, ningu hi, Ampeu shicheni kemu, panongu kijemi, panongu shou, kacheni kemu, nongu gholo ye, hikitepu. Pana 12 vile bange cho. Hilo akukuho kümla lo ye lai. Hilo ipulu nkeu kümla lo ye lai, kunglo nkeu kümla lo ye lai. Ilo Alhou qhemishi nkeu kümla, ilo deacon kümla lo, ilo nkeu kümla, nongu gholo ye, hikitepu shimoni. Tsala nongu gholo milakhi no kije shinshi aye paye kütami kümtsü qeu shimasai. Nongu gholo milakhi kino atüghümi shinshi aye paye aqa qeu shive masai. Kekile nkeu tsa pen shi spiritual leadership, biblical leadership. Ilo akukuho lo mla nkeu, itha nkeu kümla püsa je ye. Pastor no chune shonge, chairman no chune shonge, deacon no chune shonge. Tipaqo no akhoto kumo kea akukuho kümla lo ye. Ikemu ilo lakhi na lakhi khu na kho kigheu shi lungela. Khu na kho ighipu khe lungela. Nia koi po le ighi kela taghi shi nongu pukhu khosike kumo. Nongu kümsüma khava mta. Nia taghi shi nongu pukhu khosike na. Ni example shipu ni ghi na piche keu tipau lo pape khengi ono lai. Akukuho lo kümla mqo ya khan mla gha nongu ithaghi nani. Nia taghi shi nongu pukhu khospa kena. Khenkeu kümla kükha yene akukuho hipau yene. Akukuho lo kümla yene. Ipu mthapu. No eghono lüvü ighali kea ampi kümsü pive ghi tipaqo ashigho lo no ilo. Hile akukuho kümla lo chosü kela. Ite ningu akukuho lo mla kha yemi ye ni akhe kini showani. Deacon lono iqa asala prayer convener stolo hesak tsikela. Ikeu, mthau no ma shigho lau no, ahulu vile keu. Ilo Alhou qhempe ithani akukuho lo ilo ghi lo gha sane. Ningu Alhou qhemqo, ina kicheu ke, ina itiu ke, ina mchou ke, ina topu ke, piu kümsü shive püzü, tipaqo, ilo akukuho lo nina pasü ke, pinna. Kiu kena, timi no kümsü mo kiu ghola kümsü pu tipaqo lau no bheri pe ithau ve agha ye. Te Alhou kizü lo ningu ahaksa pu pasü mshina ngene, ahaksa mqeu shina ngene. Deacon mqo. Khami lo akukuho lo ti amqo apha lo ti, pe itha kukena kukena tipaqo lo khami pisa pe ithani lo keu khami Alhou qhemcheri lo keu. Na Alhou kimiji Alhou küpügha kukuho ani ghi polo keu ghola no qhepe pa ngena tipau ithimo kela ilo pula kütami ucheju venenge. Kumo keu lau venenge. Ikeu ningu hipaqo ithulu masa keu ighono akhoto shiani. Timi nuthotsü ajo 28 lo. Kütami pelono pa qhepeni ighike kumoe, ikemu kütami qheni ighike eno timi kutomo xaphelu nike pa küxü tsüni ighe. Alhou ampi ighike papu. Jisü no kiche piye püzü pa khopemi puku khusü püzü no ngo ishi lakhi no lakhi kakile püzü. Tishena Alhou jukuvu shipenike. Lakhi no lakhi puku khusü kile no. Lakhi no lakhi khou iqe no, kakile no. Ikhilu kile no, sümsa kile no, gihu kile no. Alokutu timi no gihu ama sa keu po ye kile mükümsü kelo, Alhou timiqo. Ti akuko kümla kükha la likhi pe amo ikemu Alhou kuthu lo timi kivi shipüzü, itimi shiaghi no, kichimi shiaghi no, mchomi shiaghi no, topumi shiaghi no, kighithimi shiaghi no, alokütsümi shiaghi no, kükami shiaghi no, Alhou qhemi shiaghi no, kuno kuno shiaghi no, ningu timi hile hi ngo akemi kümtsü, Alhou kuthu lo timi kivi, ipi keu po nanu pe phungu kapsa lo. Akhokigheu, akümtsü küghüvü mishipüzü, gentle, tipau shinikeu pükapütsa lo. Mkamgha ikemi ye alomoe. Igho kuma moe pichekemi ye alomoe. Timiqo lo iküta ke ipi kümsüchekemi ye te alomoe. Te küpülümi kumoe, tipaqo ye küpülümi nanu kumoe kemo. Gho kükha lo, aphi pishi lo. Amqo lo jilo kulo jike kulo kile tipau gholo ilo velo. Ipüzü nighi kütami toi simplicity philo tipau pe phepu xülu masa, sa phelu masa, ampemi shulu masa keu tipau ithi masa. Ike, qenkeu kümla. Qenkeu kümla tipau huno, ningu kümla püsaje shighi ithulu ani. Apostle mi ajo 42 lono phisüsü iqhi keghulo kila. Apostle miqo, eno ilo akukuhou lo mla itha kegho tipaqo ye, apostle miqo kükütsü, apostle miqo no asho kije chukeu panongu kümtsü Ampeu ghulu shikeu, akighini shikeu tipaqo kümtsü lo aghokulu shi tishi pape keu ninguno ithulu ani. Eno tishi keu vecho ajo 43 lo ithulu akeu ye, Alhou sükümsa tipau huno akukuhou lo ighono chito, ighipüzü, tilehi Alhou no akichikhi pu akümza pu kutomo akukuhou tipau lo mla tsükeu ninguno ithulu ani. Khilehi akukuhou lo mla itha kemu no hipaqo, shisü mla ithau veni no tilehi Alhou ngu kimthe no tipaqo mqo lo mlau veni ke, akümza pu mla nani ke, akichikhi pu mla nani ke, Alhou no nino kümsümo keu akivi tipaqo kutomo mla tsü veni ke, ni küxü lo, nino mla itha keu lo, nino ampemi shi keu lo, nino saphe keu lo hipaqo nanu kupu külai pe pu mla kela ye. Alhou ngu kile veni ke, Alhou ngu mla mo ke. Ipu tiye kümqo pesü ngo akeu keta hukulu ke thono, tiye keu ma kikhi kahava. Tighenguno, ningu kütsü kime pesü mla itha keu tipau lo, hipaqo ithulu püzü mla lu masa keu, ighono akhoto shi ithulu ani. 1960 ghulu kila, Philippines la, island, züdo yeghi lakhi la. Küpülümi akhe küthülkhi aa shipe. Ikela ampe 1525 dolono, ampe 1520 dolono, lakh 2 na khe dolo. Hetai kha khon, hui kha khon yewe. Ke sinama hazar to amo ke chue. Katne pung tso angene ni kuam ne, katne biti pung angene population ne yemo. Ko kha mo yu. Ike hi Philippines la. Ike Doctor Herman na phukide jui ike kela. Akukuhou lo ilo mla itha kemi, eno küpülümi qo tipaqo no, ighono akumtoshi, Alhou khemcho khekeu vecho no, küpülümi tishi iko isho veghi. Ikukuhou lo, timi khetoni bidi ko ighini ke ningu ye, ahi pa pai küthüp da phe pushi nangyo. Kemi ningu qo tipaqo kümsü jo amo no shiwe pu. Mla lumasa kipu, itha lumasa kipu, tipaqo süghi masa kipu kümla püsaje. Ninguno, Alhou kümla, akukhu akighini kümla ma kiu keno, tipaqo ye akuchu puqeti, süksü shipe süngo akimi pastor mlikhi no mla masa kashi kümsü chene kemu. Alhou timiqo, tikumo kene, amqo kene, aloji tsa kene, kete mla kha itha khabzü, ighibzü meeting shin yelana ta kümsü tsü bu vekeu tipaqo dono lukum kha kumoe. Ikemu, ashilo aghungu lo asa holo kiu to yeno tipaqo lo iko no iqena, qenkeu nanu tipaqo pupzü. Aki vishi, tishi, chekümtsa na, Alhou jukuvü shilu masa keu, ighono akhoto ena kimchi shighi, ithulu ani. Ninguno, hu amqa kiniu lo ithulu akeu ye. Pakuto shina Alhou qhim likhi kumo kemo. Member kihi küsümi ye. Kihi küsümi ye. Alhou qhimi pasümi likhi kumo püzü, akuko lo, ampemi, akuko lo ilo mla itha akemi tipaqo shoghi jupu pulu chengine. Nono ilo deacon kümla lo ngo akeu, nono ilo deaconess kümla lo, nono ilo amqo apha lo jila sa represent shipüzü ilo mla akeu lo. Pastor mishele ye osho jupu angiku, Alhou shele ye osho jupu angiku. Ike undo ghi, tipau lo aküzü pushi, angwale, kalu püzü. No sa no homi, Ndikukomi küpülümi lo, angwale, athini be, o küxü lo jupu kulupu, tishene lo, Alhou qhemi sasü kütsü kime püzü, akukoi po sasü, cheulu masa. Alekiphe mla kina, he tina fellowship aghululu na pikemo, khenju ye ono ni sina tipo pesü pide tsüni shani Petra, alephe che keko lo Petra ko ye, ningu tomo no Petra ithana ni pu Petra le, ningu tomo no alo shi phe Alemqo hipau ye, alekiphe mqo kutomo ani, kemo, Petra mqo hipau ye pana ighono theological vocabulary. Ni theologically trained team ye uno team na kirin shikela, lephe kela, kütsü shika kela, ni tikütü no evaluation shi cheni pu, atsa ti huye, piküqüva huye, error shiva huye, achipilan huye, biblically correct huye, sound doctrine pe ani pi ni pu evaluation shive cheni. Ike ningu pütü ta ghola uno titipo ani ke hi Petra qo ye pana ye alephe cheni kemu ina pa lekhi chemu kemu pana ye theological vocabulary, Alhou tsa kuthoküza keu atsa thi tipaqo hi pepu ikhi chekemi mqo lakhi ke. Ike hi Petra qo no pikeu no, there is someone who loves you just the way you are. Timi lakhi ani ke tipau ye Alhou kuthu no hiu ke no tipau ithipu atho no ithi ghi wo kimiye cheni ke te Alhou ke shi. Ke pana uno pikeu no tipau lo ishi phesü su ke ghulo kila, you can only know and see yourself from the eyes of someone else. Ningu tomo no ni likhi ni pülü pive pu, ni achipi shi ani kashi, ni ami kucho shi lo ani kashi, ni akimthe shi ani kashi, ni saphe lo ani kashi, ni iqa pive ani kashi, ni kümsü pive ani cheni kemu. No ye, o likhi no mtha ke, ni ilikhi ni mtha ke. Khilemu, timi küxü lo ni ghi anthropology ngo psychology, theology pikela subject tipaqo, ni tsike ye kushe tipaqo ni tsange pipche kemu ithei lo timi gholo mla ke tuno tipaqo pili lo ani. Timi ye alikhi ampi mtha keno we. Aghüzüni kha keno we, pikeu itheno. Phulo. Ike, alekiphe mqo no pike toilai. No ye, o likhi no mtha ke pu, no ye timi kütami ni thile no oju ithulu nani ke shi pike. No kiu o kümsa ni na teno kumo kene, Alhou timi qo. Ikemu, o nipu no kishi oju ithulu ani. O kimi no kishi oju ithulu ani. O sa o homi no, itaghi o kipau no alau no, o küsami no, o sa o homi no kiu toi oju ithulu ani keno tipau no kene. Naku toi pishipo oju ithulu ani keno tine no kene. Ike thono no ye no kümsa keu no kumo kene. Ikemu, naku toi pishipo oju ithulu ani keno tiu no kecho. Ike o likhi o pishi khikeve. Do not be deceived. God cannot be mocked. Alhou ye khilemu pishi khive mla kene. O likhi o pishi khikeve lo. Cho. Küpülümi qo. Ike ni achipi shi ani kashi ani kemu. Nne ilo pastor kümla lo mla ani, nne ilo deacon kümla lo mla ani, nne ilo asa holo represent shi ani ke, thi buwa, thi nibe, apnyamgha akivishi pe kuve, kukela nupkuve, puka tini hole, gha ani ke jukela ye achipi shi ke to ani kemu timi, athicho kuchou no ye, ni ye kiu keno, o sami no, o homi no, o kisüghimi no, o küsau no. Cho. Cho. Alikhi ampi pülü pive keve, tipaqo ye khive. Ipüzü, ningu kuchou thime küdü kümsü kupüzü. Tishena khüsüsü ulmasa keu tipaqo no khotoi. Reuno, aküzü püshi. Asami no oju lukela. Ahomi no oju ithulu kela. Akukomi no oju ithulu kela. Pa ye deacon aküzü na. Pa ye pastor alonye. Pa ye deaconess. Pa ye youth lo, children lo. Tipau mqalo tipau lo jilo, aküzü ke, alo ke, mla küzü ke, itha küzü ke, ipi pilu keu, timi shima sa keu, ighono akhotoi. Ighono akhotoi. Ike, kha keu kukuho, thua keu kukuho, and healthy church lakhi lo ye. Church leaders, church staff gholo strong biblical leadership team ilo akukuho lo mla kha yimpu aghi lu masa kichu. Aküthu, ena shekhau ye, a church that is needed in love and in unity. Akukuho lo küpülümi, Alhou khemna atüghü shipüzü sasü, deacon, deaconess mla kha kemi, tipaqo ena akukuho lo küpülümi, akuchopu kikimiye lono ghoküna khape, ningu kimiji khashi khetne kine no mkukine, Khristo lono ghoküna khani. Ashilo, angulo, amqo, apha, aloji tipaqo kümtsü lo kikimiye tipau no küpuku no shive masa kechoe. Küsampami toi, apu toi, aza toi, akichiu toi, aitiu toi, ighono küsampami kivi khanle tu khou pesü, apu vla, aza vla, kimi vla, impu vla, pimi vla keu ghi best friends qo dolo küsaje chengeu kumo. Küsampami kivi dolo ye tipaqo amlo tsaghi pesü küsaje chengeu kuma. Küpülümiqo. Ningu ye kheto nye pe anamu ningu ye amqo lakhi tipau. Household of God. Akukuho ye church ye. Akukuho ye te Alhou no kipolo mke. Akukuho ye te kuchou bakha ke. Akukuho ye kuchou huthu chekeu ake. Ami kuchou pe phe chekeu ake. Te uno akukuho lo kihikisimi. Alhou khemi deacon mi deaconess mi lo. Ningu kütsükime pesü akukuho epe no kha keu lo ye. Kikimiye lono azüpomo pu lakhi shi ghoküna kha pesü aluma sa keu tipau no nkimje. Alhou timiqo. Ni kukuho ye, tishulo anye, tishulo amo ti. Pe, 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 pu, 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 chu, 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 akhou no ghe tha pini, ghe chu pini, akichi lo kha, kha, kha pastor, kheshi pastor je ku pastor gihuma, Alhou khem gihuma. Ye, Alhou ju ithum la ya, ye ghi polo Alhou no khepe pa keu Alhou khem kya. Nono kipolo, onpu kizülono, otanli kizülono, o pastor, kheshi ke jaku ke kishimzo otanli Alhou sükümsami peghine pe. Ye! Nongu kümtsü zükhosha sa holo deacon mi, deaconess mi lo akukuho lo mlai thani pe ke. Okchi lo kha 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 o kipolo no deacon ghe kucho, chairman ghe kucho. Deaconess ghe kucho akukuho lo mla kimi kheshi jaku ke. Kishimzo otanli ye. Alhou sükümsa kukuho kikimiye timi peghine pe. Alhou timiqo. Shikithepüzü ningu khasüsü masa nengine. Kunglo ungi umla mo. Healthy church. Thua keu kha keu kukuho iqi phengi umla mo. Ila leishipüzü ningu akukuho kivi iqi phemo nengine. He pi phamo kethono nongu ithana shi akukuho küsüku angena. Pi phamo kethono ni kukuho kulo no sangena ithana shi. Pi phamo kethono ni kukuho kulo no chupangena nongu ithana shi. Alhou tsa kütüghü kemna, aghungu lo mna, Alhou no kütüghü tsana ni kukuho lo ghi ashou mi ghi hujeje, akukuho lo, ampeu no, ampeu no, apeghi kulo ghi ithulu ane. Apeghi keu oti, pishi kikhe, ningu February khila, kümvü kela ningu inthanani, Alhou vilo inthanani tipaqo. Halo amo kena shi, active mo keu angena shi. Pungtsügho no akukuho külüp de keu angena shi. Heno ye nye tipau shikithepüzü. Akukuho ipu ye healthy church. Healthy church ye kunglo ngi mqo ke. Teuno, Alhou kempe lono akukuho akighini shipüzü thoka kümtsü lo. Deacon, deaconess sasü akukuho lo mla kha kemu sasü. Aye pe pelo. Aye pe pelo. Ju sa keu. Mtoni mo keu achipi kumo keu kena, pepsa shipsa gha ye tinla, akükau no akiviu no, sakipheu no akijo akushu no akükümsü kivi tsülukeu ti alhoksa kumo na kemo, tachuta qo kümsü lelo. Chikheu ve, chosü ve, pisü ve, shisü ve ye. Mza kene, kirithemi mqo, alo kütsümi mqo shipüzü, pütü tala shela. Apu pelo, apu lakhi la lo shi, apu lakhi la iqa pelo. Aza no apu vilo he no ipa gholo no apu shilo, api apu vilo piva, apu ye la pani pushama aza zwa zuve nani. Apu no aza vilo, he aza no ye, vi amo no kwa, ishi aza shilo pi, hipa gholo no atani tucho heju le pi, aloku tha aza vilo pi ava lai. Pa kimi shi amu lai, pa kholo khan shi mo ve nani. Cho! Cho. Ningu. Alo kütsü shipüzü aghungu lo lokütsü, ashi lokütsü Alhou vilo khupu tishena. Alhou pulo lono. Ni kukuho hipau ye pesü healthy church. Ashaji kivi sha keu kukuho iqi phengikeu ye. Pastor likhi no shimla kene. Deacon likhi no shimla kene. Akukuho lo mla kha kemi likhi no shimla kene kemo. Akukuho lo kha kemi kümtsü. Unity. Love. Kimiye mtsau no Bible lo, "Love covereth multitude of sins." King James Version wu translation. "Love covereth multitude of sins." Kikimiye no akhine kutomo chuqhove nhave cheni na. Khile hi aqo aho khile hi. Kikimiye kaha kena lai. Kiti timu kichikeu, kupughokeu, küsükhakeu ipeghi nge. Kima Alhou kikimiye lono ghoküna khapesa ke thakhile lai. Alo küsa akümla shimoe. Ado tsümoe. Tiuno, kümtsü no akiviu no. Heina. Ighono imlo tsakhi. Ina aje khami kuve tsünge, ikipimi khetsü ini ithulu keu je kuveni. Ina ighono imlo tsükhi nikijeu nikhashe kimiye kupu ithuve. Nikijeu nikhashe no ti toi ikimiye kupu ithuve. Ina ighono imlo tsükhi nikijeu vivi tishi kimiye kupu ithuve. Pana tishi kupu ithuve. Ina ighono imlo tsükhi niu, nikaliu vitoni gihu kupu ithuve. Lina tishi lau mla ithuve. Lai. Asa ho dolo kisüghü lapa la mla kha keko dolo, pastor dolo, deacon dolo, pastor qo no deacon qo iji qhiveni keshi kimiye ithuve, deacon qo no pututa pastor tiqo iji qhiveni keshi kimiye ithuve, akukolo mla kha kemna asa holo küxümi qo kimiye qhi iji qhiveni keshi kimiye ithuve, ningu kimiye cheni pa, ningu kimiye mtha kene, ningu ye gihu cheni pa, ningu gihu mtha kene, kimiye mtsa, ena phuktho kemna pikeu no kikimiye tipau ye atsa kumo ye pu kikimiye tipau ye action keshi pipike. Ningu ye, atsa lono kimiye chekeu tipau qhive püzü, amlo lono kuchocho shi akümla kükha lono kimiye ithuve masane. Pe phe ithuve masane. Tilehi, abidiu ye, a church that is engaged in active and holistic ministry. Akümla pusaje, akuko akümla pusaje kiu pe phengena tipau kucho pu aki vishile. Tikiu mlangena tipau lo likeu pu ministry na atughu. Pastor na tilna kiu shima sakena prioritize shipüzü atughu, akiniu akuthu shipüzü. Tilehi, ashila avepu, la physical needs ani, tilehi mental needs ani, tilehi spiritual needs ani. Atughu shi niu na lo kutu kütsü, akighini, kütsü akighini tipau ko shi, ashi pimpi bo ye tsü khe, hila ya, aza kuno, akükümsa, khwa shi to, ani mo tipau ko niu wa kile mo address chemo kemo. Akuko lo, kütsü kime pesü kha kimi, pastor lono iqi asa holo, aku, amighiu, akumlhou kutolo kiu toi khangena tipau ko physical needs kiu angya. Deacon miu needs kiu angya, deaconess miu needs kiu angya, akolom la kha kimiu needs kiu angya, physical needs. Ashila. Tipau ko paghi, kha khe kuphu, tipau ko jutu chom jol ve paghi püzü, pastor lono. Niu no kümsü mo pa atsa pho, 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 ungu kile ke, gha le ku kena tipau ko veje yim. Tia kümthami küxülu haye ke. Nkemo, kighichemi ye, isha lo kütsümi ye, time mental well-being tipau ighono akhoto shuvai. Akükümsa khwaji tipau ighono ili life püzü tipau la lo kuno tipau purushu lo ghe, mlai thalu masa yu tipau ighono akhoto shuvai. Ite ye urban churches qolo, mega churches qolo ye, pana ite psychiatrist ghi so khayene, counseling ministry tipau ighono akhoto shuvai püzü, akükümsü pichipuna vekela tipau ko repair shivengyu kutolo ghe, tishena, mlai ye thaye. Akükümsü pu, akükümsü pu. Atughu shi niu physical, nina chukepu, shokepu, nina pepu, nikepu kana ke thakhile kile ma lo inom lagine. Kuchou tsa. Atughu shi chukepu, shokepu. Atughu shi pepu kepu, nikepu. Atughu shi ijelu kepu, aki visha ke vebzü. Pashele ye. Akükümsü hipau no mental well-being. Ighono akhoto ye. Akükümsü tipau aghile shi aghi vebzü. Akükümsü tipau alo vekethiu no spiritual well-being tlai lo ane akuthu no. Tithiu no aghungu kümla shu ane, tithiu no kütsü ane, tithiu no akighini shi ane, tithiu no Alhou mla ane, tisha ye, ashia chipi shi ani, akükümsa chipi shi ani kiu, Alhou ngu kimthe no ningu kupo shukulo mla puchena akivi Alhou kümla kutomo pipelo. Ege, thua kiu kuko, kha kiu kuko, ashia kivi shi kiu kuko lakhi le ye, hipau ko ighono akhoto no, ita ti le no kutomo HC khilo no niwe, ado no shula pa ita ningu thua na kani, yemu ishi ti pa do shivi. Point hipau no bidi. Ikeu, akuko lo ningu no mlai tha keu lo. Ningu ye. Hipau ko ithipüzü tishena mlai thalu masa keu ighono akhoto ye. Nimpeu Jisü Khristo Alhou papu kütami pelo pa qhepe nge ghi moke. Kütami pe itha nge ghi moke. Ikemu pa ye. Ilo ghipüzü. Pa no kütami qenike, pa küxü pesü kütami khalu nike, tiu no pa kimiji shipüzü, to seek and to serve. Tiu no ilo akuko kümla küthala, ningu Alhou qhemsha na, Deacon mishaghi na, akukuhou lo amqo apha lo julo kütsü kime pesü ilo mla kemi shaghi pdam. Ningu lakhi na lakhi iqekile püzü, kikimiye küpükini, tipau pe phe püzü, aki vishi khilu kile, aki vishi gihu kile, gholu kile, sümsa kile püzü, tishena, mtomo mshuma kükümsü kuno dikile mopu, kikimiye tipau huno thoka kümsü bo thana chena Alhou juküvü shaye. Küpülümi je je, akukuhou lo akeu, ningu ye. Ashaji kivi shinenge, pu akukuhou tipau ye ashaji kivi shinenge, pu te kha keu kukuhou lakhi shinenge, thua keu kukuhou lakhi shinenge pi, Alhou tsa hipau pesü, Alhou shepe shilu ani chulu kemi kümtsü, kümgha keu shilu peni, ningu tlaki, akighini shine, Alhou, isina otsa keu pesü, piva kena, tipau lo khüpkulu penge, ikuphu tsülo pi, lüthü lakhi kina, kütami ghenguno kümsü kelo kemu, ningu tishi, akighini shikipu shini tlaki akipi shikhone. Alhou tsa. Nna ithighi pilu shilu keu mla ithalu keu ye. Ino keu pi shiani ino keu mla ithani kena. Ithighi shilu keu ye. Shunanguno akiviu tsüqhüpenge. Alhou timiqo. Kristo lo shipüsü luno sa. Alhou ngu kimthe ghapnhe luno sa. Alhou kümla uvecheono ivecheono, akukuhou hipau lo pi phemla naghi luno sa. Ashigho launo pishipu akukuhou hipau jupüzü, uvecheo ivecheono akukuhou hipau lo tukutiye shiaghi luno sa. Apighi ithulu akeu, aithu ithulu akeu, uvecheono ivecheono shiaghi nasa. Akukuhou hipau no ashaji kivi shimla nakeu. Ningu Alhou qemi, pasümi, akukuhou lo süküsü shipe mla itha kemi, deacon deaconess, momu apha mqau lo jile lo kütsü kime pesü ngo akeu. Momu, me akukuhou hipau lo kütsü kime pesü süküsü mike pipe akeu. Ningu lüthü, kütami ghenguno kümsü mone kemo isina. Alhou ngu kimthe pilo. Ningu lüthü kükümsü mlo lheghi. Mthau nomu ivecheono, akukuhou hipau lo. Ilki kümsü piveghi nia khinyashi. Nia zakushi. Nia aghau nheti lakhi papishi. Aphila azaku, Kristo phimpila azaku, apithe kutoi, akukuhou hipau pula ashaji kivi shimlana, achepe mama la api. Olikhi, oghenguno kümsü jughi ningu, kütami kümsü moni, kütami joku moni, kemu. Ilikhi, ikümsü ghi ningu, tlaki aqo shi, akighini shipüzü, ikhasü ipe kipu shine, salaki kini gholo imen shine. Alhou she, Alhou she. Ighono shikimthe, ighono shikimthe Ampeu Alhou. Ningu yogi zülo mqimle kimtimke, nono kimiye püzü, ni kipimi ni khine, khitsüpeni. Nono kimiye püzü, ni kutokumo ni kuchikumo khitsüpeni, ikemu. Alhou, o kikimiye o küpükini pesü ni la watsü püzü, ni pelono ujuküvo juküpi ithulu ghi. O qelu kepu ni kümgha tsü penike. Ni kukuhou lo kihi küsümi. Ni kukuhou lo Alhou qemi ningu apache po qe akemi. Niu senior pastor lono iqi. Niu youth pastor pika kutolo. Eno itaghi. Hiyam kümla la. Tuchomjo keu kümla la. Kuphuvi kümla la süküsü shipesü akemi. Pujuju chono qe akemi ningu kümtsü pelo lüthü. Kümla kütha küxü chejulu pelo. Deacon kümla la. Amqo apha lo jila. Akukuhou kümla la ilo keu lo kütsü kime pesü mla inkena. Eno itaghi, akukuhou lo kihi küsü shipesü ngo akemi, kümtsü. Ye Ampeu ningu lüthü küxü kükaju anike, ningu lüthü khine phüju anike, tomo keu chimo keu, mqemle keu aghi aye, Alhou nono khitsülo, o shikimthi, o shikimthi. O shikimthe. Ni kukuhou hipau lo nono küpülü kivimi kutomo kümgha tsüke. Ighono o shikimthe. Aküpülü küxü la zü ha on shikhi ya kemi kutomo ithulu püzü. Ni mlo kiqi shi acheke. Angu küxü la ni hole ighi. Khün shikemi kutomo ithulu anike. Pükapütsa keu lo. Tagha Saitan pelo. Chepükha. Shipüsa. Kütsa kungo keu khilemo, ni kukuhou lo süghü pe monike. Akukuhou lo, tagha Saitan mqalche. Akukuhou lo aji pishimo keu. Akukuhou lo, thum lana keu. Ashaji kivi shim lana keu aghaye. Ye Ampeu, nono tipaqo kümtsü shikimthe tsüpeni ke. Wove keu küxü pasü lo, mlapmi thapmi, akükümsa mlo shipüsa keu keu kena aghi püzü. Agha kiqi kahana aghaye. Ye tipaqo kümtsü süna, Alhou jelo no, akipimi khikile, ikhilu kile salu kile. Ampeu nono peve tsüpüzü. Ni kukuhou hipau ye 2022 mpe hipau lo itaghi. Alau shi, thua keu kukuhou, kha keu kukuhou, azu chewa keu kukuhou, ashighi aghunghi mgha keu kukuhou shiwo inke. Ningu ye ashaji kivi sha keu kukuhou shinke. Ningu kümgha tsülo. Pasümqo kümgha tsülo. Süksümqo kümgha tsülo. Deaconmqo kümgha tsülo. Deaconessqo kümgha tsülo. Akukuhou lo amqo lo jilo ilo kütsü kimi pesü ngo akeqo. Okumto eno ngo aghau lo kütsü pesü. Tsütsülo. Eno itaghi. Ni kukuhou lo kihi küsümi kümtsü khüla tishi kümgha tsülo. Isüna. Otsa pe keu pesü kütsü shika kena. Ye Ampeu Alhou timi ke, tomo keu chimo keu aghaye nono. Ni kipimi ni khina khitsüpeni. Kemo, o pulo lono, kütsü shika lu pe pa aghaye tipau vecho. O phimpi, Khristo kukuhou hipau, juküvü shilu penike. Apu, Anu Aghungu Kimtheu lau khenjuni khwani. Amen.